warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, apa kabar semua? Di sini saya akan memberikan informasi tentang kesehatan. Kalau saat ini sobat mengalami sakit batuk berdahak, maka tidak ada salahnya sobat mencoba minum ramuan ini untuk proses penyembuhan sakit batuk berdahak. Beberapa referensi kesehatan menyebutkan bahwa kandungan dalam ramuan ini sangat ampuh untuk meringankan batuk berdahak. Nah, bagaimana cara membuatnya? Sebelumnya, sobat bantu channel kesehatan dan ibu hamil untuk terus berkembang, dapatkan update video setiap harinya. Oke sobat, langsung saja bahan dan alat yang saya gunakan sebagai berikut. Yang pertama, siapkan air sebanyak 200 ml. Sobat bisa lihat di sini saya menyiapkan air 200 ml. Kemudian yang kedua, saya siapkan madu. Ketiga, jahe. Kita ambil jahe secukupnya, dan jangan lupa jahenya yang masih segar. Kemudian talenan. Nah, selanjutnya jangan lupa dicuci jahenya sampai bersih, sampai kotoran-kotoran tanah hilang yang menempel pada jahe tersebut. Kemudian jahe yang sudah dicuci hingga bersih tadi lalu kita iris-iris secara tipis, dan jangan lupa hati-hati untuk mengirisnya. Nah, perlu sobat tahu jahe adalah tanaman rimpang yang sangat populer sebagai rempah-rempah. Jahe juga bukan hanya untuk keperluan memasak, tetapi juga untuk kesehatan dan kecantikan. Oke sobat, ini jahe yang sudah kita iris, bisa sobat lihat. Alangkah baiknya jahenya harus lebih tipis dari ini biar lebih menyerap. Nah, kemudian siapkan gelas juga untuk menaruh jahe yang sudah kita iris ke dalam gelas. Selanjutnya air yang 200 ml kita rebus terlebih dahulu, dan siapkan alat-alatnya untuk merebus air, dan airnya usahakan sampai mendidih. Setelah air mendidih, kemudian kita masukkan ke dalam gelas yang ada irisan jahe. Lalu jangan lupa tambahkan madu secukupnya. Kebetulan di sini saya menggunakan madu, tapi jangan ditiru juga ini untuk madu yang saya gunakan, karena kebetulan di rumah madunya ada yang madu DJ ini. Maaf ya, bukan promosi. Kemudian aduk-aduk sampai warna agak menguning, dan tunggu hingga airnya betul-betul hangat, dan setelah hangat dan warnanya berubah menjadi agak kuning, kita bisa untuk diminum. Mudah-mudahan resep yang saya berikan tentang menyembuhkan sakit batuk berdahak ini bisa bermanfaat buat sobat semua. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.